ongezantsi usebenzisa i-commutative and associative properties of addition, wandule ukubonisa zombini ezi zinto zingezantsi ukuba zifikelela kwiziphumo ezifanayo. Makhe siphinde sijongisise oku kubhaliweyo ngezantsi, sikhe sikujika-jike sisebenzisa i-commutative and associative properties of addition. Okokuqala makhe sidibanise u-17.5 plus 3. Loo nto iza kusinika u-20.5. Ngoko impendulo iza kuba ngu-20.5. Kule mpendulo sidibanise u-negative 7.5. Ngoko ukudibanisa u-negative 7.5 kuyafana nqwa nokuthabatha u-7.5. Loo nto iza kusinika, sisusa u-0.5 ngomnye u-0.5 wandule ukuthi 20 minus 7 ikunike u-13. U-20 minus 7 ngu-13. Leyo yindlela yethu yokuqala ukufumana impendulo. Iyafana ngongathi sihanahanisile phaya. Ngoku makhe sisebenzise i-commutative property. I-commutative property isixelela ukuba indlela amanani ame ngayo ayibalulekanga, ngoko singawaguqula. Loo nto ithetha ukuba singawasusa la manani siwabeke kwenye indawo, ngokungathi xa usiya esikolweni, usuka kowenu uye esikolweni, usuke esikolweni uye kowenu, wehla usenyuka phaya. Ngoko makhe sitshintshe indlela ame ngawo la manani. Singabeka phaya u-negative 7.5 plus 17.5 plus 3. Siza kuzigcina ii-brackets phaya ngolu hlobo. Ukuba uyaqaphela sitshintshe nje indlela abekwe ngayo amanani phaya. Kodwa makhe sisebenzise zombini ezi ndlela, i-commutative and associative properties. Ngoku siyitshintshile indlela abeme ngayo amanani. Ngoku siza kuyidibanisa yonke le nto. Endaweni yokuba sibeke ii-brackets ngolu hlobo, siza kuzibeka ngolu hlobo. Loo nto yile nto i-associative property isixelela yona. Makhe ndiyibhale phantsi. Associative property of addition isixelela ukuba u-A plus B plus C, xa udibanise u-A plus B kuqala, uyafana nqwa no-A plus B plus C xa udibanise u-B plus C kuqala. I-commutative property, i-commutative property, commutative property, commutative property isixelela ukuba u-A plus B is equal to B plus A. Ungazijikajika uzibeke apho uthanda khona. Ngoko makhe siphinde sijongisise ke apha sisebenzisa zombini i-commutative and associative property. Ngoko sifumana u-negative 7.5 plus 17.5. Le nto iyafana nqwa no-17.5 minus 7.5. Kungalula kuwe ukuqaphela ukuba udibanisa amanani amabini aneempawu ezingafaniyo, ngoko ungasusa umahluko kula manani mabini. Ngenxa yokuba inani elikhulu lino-positive, loo nto ithetha ukuba inani elikhulu okanye ungathi 17.5 minus 7.5. Ngoku u-17.5 minus 7.5 ususa u-0.5 ngomnye u-0.5, uthi 17 minus 7 ngu-10. Ngoko kweli cala lingapha liba ngu-10 kwaye sino-3 phaya, sithi plus 3 asinike u-13. Singaqhubeka sihlengahlengisa okanye sisehlisa sisenyusa la manani, kodwa nangayiphi na indlela owenza ngayo impendulo iya kusoloko ingu-13.